jotono no phone kaham tei jotono no lamsago ani blog o ang tabuk ani bai songno gari boksai rohorna bagui thangui tonglaio borok tabuk train slabnani nangnai ko borok mono o thangnai hinkhe daktuino khungai sri sri no borok mangkhornai haini bagui nai borok tak thangui tonglaio kokoi bwsa hinkhe kolomjakmani bagui pura risi chumna saya tofano kono mate khe chumrui ri rohorka hinkhe borok khorok tamni boni babu khe phaiya nongboru thanai ang asuk khangar mekhagui motom ri rohornai hinui tongmani si tom tom speed rui thangpaikha ayang borok train slabna nangnai haini bagui hinkhe khangarma mekhakliya haifano kok kwrui borok jaga o sogui nansi kok hinkhe chungbo thangsinai tabuk sri sri borok train romna nangnai bwla hingke haini bagui gari karui ri rohorka mukhang di suyago ang borok rok naijaknani phaimani borok yang madop tui thangsinai ko phaiporo hingke jirani tui phaiu hingke tabuk hingke madop tui thangsinai hingke karui rohorka 1 hour later. Hingke tabuk hingke ani phungni joto samung rok paibaiui ang norokno ani bari kisa berai phunukgana ang kaimani simi no norokno phunugui phaijak tei norokno sabo sajak ang busuk tor toria abo norokno phunuknai hinui hingke uko naidi ani lubia rok thaibai si tongkha chikon chikon ni kolok kolok khe uko naidi naithok naithok nongbai khabla naidi yong bahai ke thop baina handi oboni bagui nai tai torbai malia joto bosogo amda haike thop baijak pura tam bithi rokhe hamnai kisa sabai gadi baya rok hinai di bosogo le nok nai joto bosogo amti kema gaphaja yong joto yong sabai man bagai hamai malia hingke yang khe jingga abo bahai miski rok rujian bagai hammi yang tongkha ke abo hingke gangla kora rei tongkha iko naidi ang afro chakumra kai phunukmani hihi torbai kha blai kwkhrang kwkhrang no khe kisa hamka o songnoi khe ge tei hingke asuk hammaya kormo kormo hayang baijak abo khe magadam abo bahai no chengsa khai chekrok ma rei tongkha amo thai tamsok ma sabano kom simoka hingke sosa bahai no bubar bari tongkha abo thai be ke bang nongno phunuknai ang afra haiseng kaimani phunukmani haiseng ro achai tongkha oboni loge o shortui kaimani hingke achaiya khokleng ba achaijak khokleng kwbangma achaijak ke phantok obo ang buchului narwng haini bagui khagya abo thaisa no ke shipping kosom jat abo bithi rok nangpho onek samung nango hinui khwnao haini bagui kai tonkha abo bahai no kainui hingke abo khe muifrai kwchak jat hingke abo hingke ang afro ani nok panjra o moso chara romani rok bo nongno phunukjak kosok torbai kha hingke tei lobia jinga abo bahai no nok saro kusung rui rohormani hingke kisa bolong khabai tongkha ang tai mainani bagui tangui maina haini bagui kisa bolong khabai tongkha abo jotono poriskar khaibai rui rwnai naidi ko blai koto koto rong baijak chibuk rok si phaina kiribo hor rogo hingke ko yang kaijak bwskango abo hingke lasto kairwmani o kusung yakho Cameraman mar tini hingke osuk din kosto khaimani phol mankha hingke waisapano khagyako tini no first time ang nongno bwsajak age bwsajak je ang kaiman simi torui khagui phunuknai hinui hingke tini first khangnai ke phaidi ani loge o khaglaigra natei songui chawi phunuknai nongno yang khe bole jatchaya jat manjakha na ani de hasaya angkha bara o no thai tongkha camera berai kai phaisinai na nin logis phaidin sawang ko ba jatchaya dero samanjakha oro no kra kra ka thai tongkha nge karan chasinai hansada uff kosto ni phol mankha ani laibang wansuk pa mayang deros kai rok masanai hinai mani saisungni abo bai mama blai thogai sagana hain bagi joya nung ke kisa hatana simiro khata
मा खागदे अम्बो नस्त थांसनाय बोले चिकन राय थानाय ता नस्त या गाइसा फटो चिकन बतायबाय खाथा अबनि बागै बुफां हामियानि बागै साख्रे रेबला हिंसा organic di bagai butai berakhir kalinya silangnya abang Loka osung no manjau ini nih jora tai hingke kora mang hingke osung makan hingke abono buti khaisanai khundru poiroi motam khisanai hingke tadi Iko naidi osung no manjao isi sasimano hepano kokuroi ang kosta ke kayu nai thayu nai tabok sana songna nai tongo hingke ang tini belanya happy kisapano kokuroi hingke nok nai tongdi ang tabok songnai ang berman butu sikhainai sorti rekha som rekha Tinggi berman mangnoi moso ke bang sakumra chikon satujak tongo ke obobai songnai sekang sakumra le kisa monna nile roba obna roinanai ke bania golo khoboloi kisa tongmani agolo ke rei rosinai ang tabok moiri meno rekha sakoloi nagana ke tabakani most favorite Khundru pui di motom jaga ngom nasuk ke hamjago bakhor ko doina bo hamjago hepan obo bo hamjago kita ke complete monbai kha chanan chimi baki banai di hingke tabo hingke chasinai tini hingke ang saisung no ani loge bo kaisa samungo thangjak khaini bagai hingke jagrana bahai ke tom motoming tongkha thok ya bang saimaya ang murimi butu hingke markin thokjago haini bagai tei sakumra bani favorite no hingke chasinai hingke tini nani video osung nong sinai rok ani video no puilan chimi paithak jora nai tongma bagai belai ke no hambai